Aqgar ir aqgar lar khawfni aqcawq ngaq-anr heulof-aer narhaq lar le. Nawr parkhanq armyav poeq-eu dm lof le, naqliga armyav poeq-eu paf lof le laer narhaq lar le. Ngar dm lof-eu maeqtsoeq-aq, 100 nae lafov paw taef mae. Taq-aer pyur 100 baf-anr nae lafov paw taef mae. Aqcawq nuisawq-anr anqlar mae lawr. 50 baf, 60 baf, 100 baf laer heugor khoer taef mae. Hawr nae ngaq-euq naqliga-aq, nawmaf haw khawf siqnya taef-a. Ghawqmyani maqpoeq-ir-a. Taq-aer pyur 250 taef mae. Aerkhawfni ngaq nae gheur nae geuf heu tiqkhof byanlar keuv-ar mae. Yawrma-aer 250 taef khawf maqtsawv-ir-a. Ngar dm lof-eu maeqtsoeq, taq-aer pyur 100 baf-eu lafov khawf, nyiq khof smr khof bymr mir-a. Ngaq ha aqjox nae maeqtsoeq yawmuiq parya dan lawr nawmaf lof-aer, ngaq ha pyurshuir maqjav-ir saqlaq mirnae, maeqtsoeq yawmuiq